Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd. Ef yw brenin y gogoniant. Bore da i chi i gyd, a gyda'r geiriau hynny o Salm 24, croeso i'n oedfa o fyfyrdod go gyfer Sul y Blodau. Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Ti a ddaeth gynt idd ddinas yn ostyngedig, yn eistedd ar ebol asyn, tir dyn calonnau ninnau nawr, meddianna hwy a theyrnasa arnynt, tird i thetifeddiaeth trwy'r byd i gyd, a theyrnasa mewn heddwch a chyfiawnder, mwyn i'r holl genhedloedd wybod mai ti yw brenin y brenhinoedd ac arglwydd yr arglwyddi. Amen. Mi awn ni'n syth felly i glywed y darlleniad am y digwyddiad hwnnw ar y Sul pan aeth Iesu i mewn i Jerusalem yn yr ymdaith fuddugoliaethus, ac elenir i ni'n gwrando'r darlleniad o Efengyl Marc. Pan ddaeth yn agos i Jerusalem at Bethfage a Bethania, ger mynydd yr Olewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion ac meddai wrthynt, ewch i'r pentre sy'n gyferbyn â chwi, ac yn syth wrth i chi fynd i mewn iddo, cewch ebol wedi I rwymo, nad oes neb wedi bod ar ei gefen eriod. Gollyngwch ef a dewch ag ef yma. Ac os dywed rhywun wrthych pam yr ydych yn gwneud hyn, dywedwch y mae ar y meistr I angen, a bydd yn ei anfon yn ôl yma yn union deg. Eithant ymaith, a chawsant ebol wedi I rwymo wrth ddrws y tu allan ar yr hewl, a gollyngasant ef. Ac meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll yno wrthynt, beth ydych yn ei wneud yn gollwng yr ebol? A tybasant hwythau fel yr oedd Iesu wedi dweud, ac adawwyd iddynt fynd. Deithant ar ebol at Iesu, a bwrw I mentyll arno, ac eisteddodd ynte ar ei gefen. Teinodd llawer I mentyll ar y ffordd, ac eraill ganghennau deiliog yr oeddent wedi I torri o'r meysydd. Ac yr oedd y rai ar y blaen a'r rai o'r tu ôl yn gwyddi, Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendigedig yw'r deyrnas sy'n dod, teyrnas ein tad Dafydd. Hosanna yn y goruchaf. Aeth I mewn I Jerusalem ac i'r deml, ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth gan I bod Isus yn hwyr, ath allan I Fethania gyda'r 12.
Diolch yn fawr iawn i'r offerynwyr am ganu yr alaw yna ar yn cyfer ni. Heddi, wrth gwrs, ydy Sul y Blodau, y sul pan byddwn ni yn cofio'r orymdaith fuddugoliaethus honno i mewn i Jerusalem, ond yn nodi hefyd ddechrau yr wythnos fawr, yr wythnos sydd yn cael ei ddisgrifio mewn gymaint o fanylder yn yr Efengylau, yr wythnos sydd yn arwain i fyny o gam i cham tuag at y digwyddiadau mawrion hynny ar y ddydd Iau a'r dydd Gwener, pan gafodd Iesu ei osod ar brawf a pan gas erbyn prynhawn Gwener i groeshoelio. A mae wastod yn rhyfeddod i fi pan i fi'n darllen y digwyddiadau yma ar ddechrau'r wythnos. Pa mor obeithiol mae'r olygfa. Sut mae pawb yn tyrru o amgylch Iesu, yn eistedd ar yr ebol asyn yna, yn dod mewn i Jerusalem, ac yn datgan yr hosanna, bonllef o obaith achub ni nawr, gan obeithio yn wir taw ef fydd yn medru cyflawni hynny. Ond wrth gwrs, erbyn diwedd yr wythnos, wedi i'r dorf ategu cri tra wahanol o groeshoelia, rydyn ni'n gweld sut mae'r waedd o hosanna yn cael ei wireddu. Mae Iesu odi yn achub. Yn achub nid yn y ffordd oedd y dorf yna ar y dydd Sul yn disgwyl, drwy cael gwrthryfel militaraidd, drwy garthu allan y stable o'r hyn oedd nhw'n timlo oedd yn ei gwrthrymu nhw, grym milwrol Rufain ar yr un llaw, a'r grym crefyddol oedd yn derbyn i llwgrw o brwyo dim ond bod y system yn aros yn dangnefeddus ar y llaw arall. Na, nid dyna siwt ddath achubiaeth, ond achubiaeth ar groes. Achubiaeth yn y ffordd mwyaf annisgwyl. Achubiaeth drwy ddefnyddio y ffordd yr oedd Rufain yn llofruddio i gelynion, yn llofruddio y rai o'n nhw'n timlo yn is na'n nhw, yn timlo, yn llofruddio y rai oedd tu fas i'r hyn yr oedd Rufain yn ei alw yn wareiddiad. Digwyddodd y croeshoelio ar Golgotha, lle'r penglog, ar y domen sbwriel tu fas i Jerusalem. Ond ar y domen sbwriel honno y dath achubiaeth. Achubiaeth wrth i'n holl pechodau ni gael ei lluchio i ffwrdd i'r domen sbwriel, ac wrth i Iesu gymryd holl ofidiau'r byd arno ef ei hun. Dyma wythnos fawr yn dechrau heddi. Wythnos pan mae modd i nina i fyfrio ar yr hyn gyflawnodd Iesu drosom ni. Boed i ni wrth gamu heddi o ddydd Sul ymlaen i fewn i'r wythnos, wneud hynny yn gydwybodol, gan ystyried o'r newydd. Beth yw ystyr, llwybr y groes i ni? Boed felly. Amen. Gadewch i ni droi felly at yn gweddiau. A mae'r weddi ar ddechrau yn gweddiau bugeiliol ni yn un penodol sydd yn tywys ni at ddigwyddiadau yr wythnos fawr. Gadewch i ni weddio. O llalluog Dduw, fe gerais dy byd gymaint, fel y roddaist dy fab, nid i gondemnio'r byd, ond fel yr ychubur y byd trwyddo ef.
Ninnau sy'n barotach i farnu nag i fendithio, awn yn fyd wrth ganfod helaethrwydd dy ras. Gad i ni gael yn cyffroi wrth weld pa mor fawr yw pechod y byd a pha faint mwy yw dy dosturi dwyfol di. Wrth syllu ar Grist yn cael ei hoelio ar groes, boed i ninnau gyffesu ein ran ymhechod y byd ac edi farhau, ymdeimlo ar realiti dy faddeuant, a chael ein traws newid. Traws newidia ni, os gwelid i'n dda. Gwna ni fwy ddydd ar ôl dydd yn debycach i Iesu Grist. Un llariaidd ar gefen ebol asyn, un oedd yn fodlon i aberthu hun drosom ni a thros bechodau'r holl byd. Gan yn gwasanaeth y bore yma cyflwynwn ni tuanghenion y byd hwnnw, y byd nath Iesu ei garu gymaint ac y mae ef yn ei garu gymaint. Bydd gyda'r anghennus rai ym mhob man. A bydd gyda ninnau hefyd yn yn hangen. Gwrando yn gweddiau preifat personol ni, a chlew ni wrth i ni weddio dros y rai sydd yn dost, y rai sydd yn gael argu. Bydd rhaid iddyn nhw i drwsio'r beddi yn yr wythnos saith heibio wrth iddyn nhw gofio'r anwyliau dath o'i blaenau nhw. Y rai sydd yn disgwyl tuag at obaith yr atgyfodiad. Gwrando i gweddiau chwythau a ninnau gyda nhw o ddiw, a mynd i weddio y cyfan oll yn enw Iesu Grist yn gwaredwr, nath yn dysgu ni i weddio gyda'n gilydd fel hyn. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, dyled y deyrnas gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni hyndyledion, fel y myddeiwn ninnau un dyledwyr, ac nac arwen ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dylai eich agwedd chi bod yr un fath ag agwedd y Meseia Iesu. Roedd e'n rannu'r un natur a Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill, a gwneud ei hun yn geithwas, a dod ato ni fel person dynol, roedd yn amlwg i bawb i fod yn ddyn. Yna, diraddio ei hun fwy fyth, a bod yn ifydd, hyd yn oed i farw, drwy gael i ddienyddio
ar y groes. Felly dyma Duw yn ei ddyrchafu i'r safle uchaf a roi'r enw pwysica un iddo. Bydd pob glin yn plygu i enw Iesu. Pawb yn y nefodd ac ar y ddeiar a than y ddeiar, a bydd pawb yn cydnabod mae Iesu Grist yw'r arglwydd ac yn rhoi clod i Dduw y Tad. Dyma Efengyl Dioddefaint ein harglwydd Iesu Grist yn ôl Marc. Cyn gynted ac y daeth hi'n ddydd, ymgynghorodd y prif offeiriaid a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion a'r holl Sanhedrin. Yna rwymasant Iesu, a mynd ag ef ymaith a'i drosglwyddo i Peilat. Holodd Peilat ef, ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd ynte, ti sy'n dweud hynny. Ac yr oedd y prif offeiriad yn dwyn llawer o gyhuddiadau yn ei erbyn. Holodd Peilat ef wedyn, oni atebu ddim? Edrych faint o gyhuddiadau y maent yn ei dwyn yn dy erbyn. Ond nid atebodd Iesu ddim mwy, syndod i Peilat. Ar yr ŵyl, yr oedd Peilat yn arfer ryddhau iddynt un carcharor y gofynent amdano. Ac yr oedd y dyn a elwyd Barabas yn y carchar, gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Dath y dyrfa i fyny a dechrau gofyn i Peilat wneud yn ôl i arfer iddynt. Atebodd Peilat hwy, a fynwch i mi ryddhau i chwi frenin yr Iddewon? Oherwydd gwyddau, mae o gen figen yr oedd y prif offeiriad wedi i draddodi ef. Ond cyffrodd y prif offeiriad y dyrfa i geisio ganddo yn hytrach ryddhau Barabas iddynt. Atebodd Peilat drachefn ac meddai wrthynt, beth ynte, a wnaf a hwn yr ydych yn ei alw yn frenin yr Iddewon? Gwaeddasant hwythau yn ôl, croes hoelia ef. Meddai Peilat wrthynt, ond pa ddrwg wnaeth ef? Gwaeddasant hwythau yn uwchbyth, croes hoelia ef, a chan i fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, ryddhaodd Peilat Barabas iddynt, a thraddododd Iesu ar ôl i fflangellu i'w groeshoelio. Aeth y milwyr ag ef i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r praetoriwm, a galw ynghyd yr holl fyntau, a gwisgasant ef a phorffor, a phlethu coron ddraen a'i gosod am ei ben, a dechrysant i gyfarch, henffych well frenin yr Iddewon, curasant i ben a gwialen, a phoeri arno, a phlygu i gliniau ac ymgrymu iddo, ac wedi iddynt i watwar. Tynasant y porffor amdano, a'i wisgo ef yn ei ddillad ei hun. Yna, aethant ag ef allan i'w groeshoelio. Gorfodasant un oedd yn mynd hibo ar ei ffordd i'r wlad, Seimon o Cyrene tad Alexander a Rufus, i gario i groes ef. Daethant ag ef i'r lle a elwyr Golgotha, hynny yw o'i gyfieithu,
lle penglog. Cynnigesant iddo wyn a myr ynddo, ond ni chymerodd ef, a chroesoliasant ef. Aranasant I ddillad, gan fwrw coelbren arnynt I benderfynu beth a gai pob un. 9 o'r gloch y bore oedd hi pan groesoliasant ef, ac yr oedd arsgref y cyhuddiad yn ei erbyn yn dweud, brenin yr Iddewon. A chydag ef, groesoliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Yr oedd y rai oedd yn mynd hibo yn ei gablu hef, gan ysgwyd I pennau a dweud, oho, ti sydd am fwrw'r deml I lawr a'i hael adeiladu mewn trydiau, disgyn oedd hi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd yr oedd y prif offeiried hefyd ynghyd ar ysgrifenyddion yn ei watwar wrth ei gilydd yn dweud, fe achubodd eraill, ni all I achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn awr oedd hi wrth y groes, mwyn I ni weld a chredu. Yr oedd hyd yn oed y rai a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. A phan ddath yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn, ac am 3 o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Fy niw, pam yrwyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rai o'r sawl oedd yn sefyll ger llaw, clywch y mae'n galw ar Elias. Redodd rhywun a llenwi ysbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w ifed. Gadewch I ni weld, meddai, a ddaw Elias i'w dynnu ef I lawr. Ond roes Iesu lef uchel, a bu farw. Arwygwyd llen y deml yn ddwy o'r pen i'r gwylod. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly y bu farw, dywedodd yn wir mab Duw oedd y dyn hwn. Yr oedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Yn ei plith yr oedd Mae'r Magdalen, a Mair mam Iago fychan, a Joses, a Salome. Gwragedd a ddyn I ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Nghalilea, a llawer o ragedd eraill oedd wedi dod I fyny gydag ef I Jerusalem. Dyma ddiwedd Efengyl Dioddefaint Iesu. Diolch iddo am ei aberth drosom ni. Amen. Emynau, moment ddwys yw I bob blwyddyn pan rwy'n darllen yr Efengyl yna. Yn crisialu beth yw ystyr ein ffydd ni yn yr achubydd, yr un roddodd ei hun drosom ni. A mae'r geiriau hynny mor fyw eleni I mi a ma nhw bob blwyddyn. A rwy'n gobeithio y byddo'r geiriau hynny yn ffydd i'n henaid ni, yn fodd I ni I fyfyrio yn aberth Iesu drosom. Diolch am fod yn rhan o'n myfyrdod ni y bore yma. Mi fyddwn ni yn ymgasglu ynghyd go gyfer gwasanaeth
Gwener y Groglith a Sul y Pasg drwy gyfrwng Zoom. Yn y cyfamser os oes yna unrhyw fodd y medrwn yna i'ch helpu chi, dewch i gysylltiad os gwelwch yn dda. Gadewch i ni weddio ar ddiwedd y gwasanaeth. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.